Timor-Leste continua a preparar reforço a economia no recurso humano onde adere ba ASEAN. Vice-Primeiro-Ministro no Ministro Coordenador Assunto Econômico, Ministro Turismo no Ambiente, Francisco Albuadilai, Hateten, Timor-Leste na preparação ba adesão ASEAN, hahu ona e hatinang ringrosan resingida. No agora continua a preparação, lihusi reforça e setor economia no recurso humano. Kalbuadi hatu assunto ne, bain hira halau encontro o Secretário-Geral ASEAN, no membro Governo Balung e a Ministério Finanças. Timor-Leste has become a member of the WTO. Timor-Leste saya hanesan membro OMK iha konferensi ministerial pada alasan resintolu iha Februari ringroran resinghat. Prosesu Timor-Leste integra ba OMK no ASEAN hanesan meu ida atau acelera diversifikasam no desenvolvimento ekonomiku. Usi ASEAN no integra ba iha ekonomia nian loke oportunidade ba komersio no investimento internasional sira. Parceiro principal comércio Timor-Leste nian mak estado membro ASEAN. Iha ringrua san resinghitu to ringroran resinrua, komersio nebe halo ho membro país ASEAN mak porcento lima nol resinghitu, importação si Timor-Leste no porcento tolu resinghitu, exportação. Depois adesão a me espera, seja força tan comércio no investimento ho ASEAN. Thai, with ASEAN following the accession. Secretário-Geral ASEAN aprecia o Timor-Leste e esforço de bejacar que seja membro ASEAN e use apoio de be maxira halona e a organização refere. Also, we'd like to see the intensification for the... Ita precisa reconhecer mak Timor-Leste nia iniciativa halo kontribusang voluntário ba Secretariado ASEAN. Participação no kapasitasang sira no esforço sira nebe mak sublinha ninia kompromisio ho dikumpri atu sai membro ASEAN nian ho envolve iha kooperasan regional Timor-Leste laos atu du deit nia kapasidade mebemos halo kontribusau nebe mak importante no resiliensia no kontribui ba iha komunidade ASEAN. ASEAN rasa kia progresu nebe mak diaktebes iha komunidade ASEAN nian hatu du resiliensia adaptabilidade no mos komprimisio nebe mak forte ho di promove bengestar nian membro estado sira. Ekonomikamente ASEAN mosuona hanesan puder ekonomika nebe dinamiku no ninia prosesu tomat hatu duona pilar sira hodiona mai iha era fong ida stabilidade pas nomos ha forsa ona lasu ekonomika sira iha tudu investimentu iha membro estado sira nomos amizade entre ema ho ema. Antes ne Sekretaris Jeral ASEAN Nasoru Malu ho Primeiro Ministro Kaira la Senano Guzmão ia Palacio Governo ho di diskuti kona ba preparasang Timor Leste nian atu adere ba organisasi regional ASEAN. Leo Borges, Tito Silva, GMM.